Pa loke ta trata Club Boneriano, nos ta preparando awor aki pa dia 26, nos ta haci un recaudacion di fondo, e ta den forma di un bon cune na centro di bario Dakota, cu nan por bini, tin bon cushina, cu bon co'i come, co'i bebe, pero fin di luna aki nos ta bay haci e prome parti di limpiesa cu ta bay tuma luga dilanti. Nos tin e cura cu ta den deterioro, nos ta bay basha full abou, anto haci full luga limpi dilanti, anto despues, segun cu fondonan ta drenta y nos ta voluntario, nos lo haci e parti pabou di e club riba e veld. Nos tin full manera bo por wak patras, nos tin basta trabou pa haci fin di luna aki. Pero mi por conta na riba nan dede, voluntario cu ta bin yuda mes. Nos por ta hopi agradecido si cu dia di Aruba Doet, nos tabatin 28 voluntario, loke nos no a spera, pero ta hendenan cu ta e momento ey y cu a geef op. Pero pa bo tin hende regularmente paso un ta den un evento bo ta bin cla. Bo tin cu tuma mas cu un biaha, anto e voluntarionan nos mester pa bini regularmente pa yuda nos cu haci limpi y knap op. Vakman, hende cu tin di profesion, cu ta carpinter mesla, cu por yuda nos. E sentimento ta mixto, pasobra cu di un banda e tur e comision cu tabata tin anteriormente no a logra restaura e edificio y mi tin cu bisa cu nan no a haci bon uso di e posicion cu nan tabatin. Pero esey ta pasado. Na otro banda, e sentimento ta hopi positivo y optimista pa motibo cu nos a haya masha, masha hopi reaccion di pueblo di Aruba, San Nicolas sigur, cu un sentimento di alegria cu por fin a cuminsa haci algo pa drecha Club Boneriano. Club Boneriano ta e no un club, e un instituto. Pa motibo cu aki nan nos tabata tin formacion cultural, formacion di educacion. Ami mes a haci examen di scol aki nan. Tin formacion di forma social, kiermen asina hopi forma cu Club Boneriano a sirbi nos pais, anto cu nos tin un grupo mas grandi di Arubiano y Boneriano y of hende cu descendencia, antecedencia boneriano, cu a reacciona mas positivo pa mira cu por fin nos a tuma iniciativa pa restaura e edificio. Y kier cuminsa invita henter pueblo di Aruba pa dia 27, diadomingo, otro siman, pa e Bon Cune, cu ta un, laga nos bisa, un wega, cu ta un hopi tradicionalmente na Bonaire cu Corsou, bin pa gana bon premio y aporta na restauracion di Club Boneriano. Anto, e weekend despues, cu ta, mi ta kere ta dia 31 di juli, 1 di augustus, awor awor cu foi cabes, pero bini y duna nos un man cu limpiesa. Wak riba nos Facebook, Club Boneriano, Heritage Center Club Boneriano, of bo por app mi na 592 5129. Anto mi por duna bo tur informacion, pero cuminsa pone chapi, cuminsa pone scop un banda pa otro weekend, desde 31, di, e lo tambe ta diasabra, cu nos aki na foi 7 or y mei, ta hasi limpi.